dang class 6, class 7 tæ kamwa ka bei u push bha ka nga wow chet bha u toh wa nga mem ha chet bha. Tæ mo dei wi dei wi kam yow pai ka bei. Si dei tæ u pa nu u ong jen em wa leh thok phi, u poi tæ tiar. File FIR nga. Ntip toh nga mut u jen tæ heh ha tæ ka bru jen. Nga tæ por ha nang khian ha. Ong bei chubu ma kata mo. I bei chubu. Imagine. Kata yoh phi i kam sorkar best offer ha. Da tu kani ka kam yong phi kata. E phi ka nam, e phi ka na kani ka kam yong phi, ye tæ kam sorkar yoh phi. Man dei phi kam i phi, dei lai training phi ma mem ma kani ka yong i chna cake. Da kawi ka sngi hi tæ ka dang ong ba kam tæ da yo, da tæ em so wi u ma. Ha dukan, da tæ bam u tæ bam. Mana bam u tæ bam da nga hapoh mesti mong ham bam ma ha jan yong bam si tæ de. Yo la chi man si tæ ong man bam si tæ. Re bam si tæ le da ong phi ngam bang le. Mpher msñiaw de. Tang ham bam khmat yong nga bo chi bam nong. Nervous si tæ por. Kini ka yong phi da man company nong kani. Kind of small. Da registered ma? Da registered. Da registered. Man company? Let micro. Man ba company. Small. Not small, like micro. Pdiang sngewbha ya phi paidbah sa chisien ha kani ka episode kawa thymme yong ka Neighborhood Boys Podcast. Tæ ynne ka sngi sngewkmen ha mo wan cha phi wanrah ya kani ka guest kawa man kordor, man special bha kawa phi leh ye bha phi yoh mynsiem lyngba ya kani ka guest kawa wanrah ynne ka sngi. Ka guest kawa wanrah ynne ka sngi sa chisien ong ya phi toh ka Mary Ba Sumer. Tæ toh ka owner yong ka Sushu Pabe, ka brand kawa em ha Jowai. Tæ katni da extend ka, ka da em cha Shillong la da em, cha Khliehriat la da em, ter ter da ma da bun ki da extend ka ki kylleng kylleng. Tæ kani ka brand kawa chna cake, kawa chat bam, ki bun chat ki bam, bun chat ki jima, ha ki wedding supply ki, cha ki wedding supply ki, cha ki events, ki ma bun ha ki birthdays kam tu la supply ki. Tæ ha kani ka episode pait jan ka haduh wa kut yow yoh phi ya ki jingklam lane ki jingkhana parom yong ka Mary Ba Sumer wa u confirm khana parom ka chaphang ka man wan nga ha kani ka luti kam ka nongchat bam mo, kam ka nongchat bam, tæ kam ka nongchat cake, ka man poi ka luti ka chaini, tæ ki jingsupport kiwa da yoh ka na yung na sem ko na ye le, ka da wan ka jing e mynsiem ki ka da khana parom ka i ha kani episode waroh chat. Tæ lada kwah wan phi tip le chaphang i jingmut yong i Sushu Pabe le, pait wan ha kani ka episode daw khana ko, lane tæ da, dooh kam tæ da ni pynjrong na kini klam heini, yow lai ni cha podcast, yow ap na ya ka parom yong ka Mary Ba Sumer. Dooh kam tæ ni, to lai ni cha podcast. Yo, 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 welcome to the Neighborhood Boys. Hello, paidbah, pdiang sngewbha phi cha kani ka podcast, cha kani ka episode kawa ka another episode. Kam ong ki ktien yong phareng, ha kani ka episode, ha kani ka podcast, wanrah ka wi ka entrepreneur, ka nongchna khih, ka woman entrepreneur ni na Jowai, ni na Ri Jaintia yong i, man sñiaw dap de mynsiem, wa sñiaw sarong, wa sñiaw khroi, wa toh wa em ki woman entrepreneur ni, ni na Ri Jaintia. I ni i ka team chi yung le da bun bha ki cake ko da bam i, da bun bha ki cake da order i, u bang u bang bha. Mynta ka sngi ha kani episode, ha kani podcast, u sñiaw phi waroh kaman kani ka story yong ka Kong Mary Ba Sumer. To, chwa sdang i ko, kwah ba introduction na liang yong phi. Okay. Khublei phi ma confirm ka team yong phi, ko wa da khut ya nga mo, wow emlang chirup wa phi ha kani ka program. Tæ i ngooh ya u Blai le, mut khlem na ka jingkyrkhu yong u Blai jan yoh yow ya chem wa phi, wow em ha kani ka program. Tæ i burom roh ha show. Tæ ni por nga byrtuit ya Mary Ba Sumer. Tæ sah heini Mawlyngkat, kamjooh le man ka tre yong ka Sushu Pabe. Sushu Pabe. Tæ Sushu Pabe means, ka jingmut yong ka tæ toh ka kur yong ka bei yong nga wa yong pa Sumer Shullai. Sumer Shullai. Ha. Tæ ka tæ ka ong ba chwa wai ka dukan tæ mut kwah i toh i kani ka waroh, ntoh wa du nga samen wa. Ka teamwork yong i tæ mut together na ka bei, na liang ka bei wa pa together, i tæ tæ kwah i, mem kwah i wiar i nam, kwah i buh i nam yong ka bei wa yong pa. Sumer Shullai and Pabe means pa bei. Pa Bei. Oh, han pia tæ Pa Bei han pia dang tæ sa thuk ki. Nga ong boi Pa Bei boi, boi em i kyntien iwa kam phi ki nongchet ki, boi em i tæ kyntien Pa Bei. Ki bru mut ki sometimes, oh, ki bru teng khat ong ki sushi, sushi. Mut ki yong Chinese, yong iwa, tang ymtoh kamtæ. Okay, okay, Su, jingmut Sumer. Sumer, Shullai. Shullai. Pa Bei. Pa Bei. Oh, man waroh kata ka nam ka iwa toh chi bei ki pa ka yong phi. Tæ kwah u tip man, kwah ha u tip heini man, kammon sdang phi ya kani ka journey ka yong phi. Haduh wa poi phi, chaduh chini, haduh katni, da bun bha ki dukan, chibun de ki cha Khliehriat la em i phi. Cha Jowai la em i phi, cha Shillong. Shillong tæ deliver i, ta em i ka workshop yong i la, start. Kwah u tip ka, kammon sdang phi ya kani ka journey ka yong phi. Naduh sdang haduh wa poi kat, haduh nu put. Tæ nyngkong kong e mut nga naduh dang khian, kani toh ka hobby yong nga ma, naduh dang khian, kam jooh ya luti ka bei nga naduh dang khian mut wow chet. Tæ iwa sdang yong ka toh, kam i dang khian i mem wan i na ka family mut tæ ka wow, ong bait ko yoh u wai dukan wai syndet dei wa heh kam tæ ma. Tæ nyngkong ka sdang chwa iwa por dang lai puræ. Da puræ ngam toh na ka background bakery. Nga na ka puræ ha Arunachal NERIST, Forestry Department. Tæ por puræ tæ kumbu dang chwa dang jooh chet i ma na yung. Tæ jooh em dang chwa em ki oven ki tæ ki yong rim. Jooh chet e katæ. Jooh kwah ha u thied ki oven ni ong bait ki rap heh tangwa ong bait mnur u ong i ka bei u pa la toh bun ngut i chipiu ma, ynru ngut i chipiu. Tæ waroh dang puræ tæ mnur u pan i ka bei ka pa le. Tæ yang bait haduh u yoh ka scholarship. Ka yoh scholarship kamu ka first scholarship yong i toh 2000, 9000. Tæ dang naduh i ti por, 2009, 2008, 2009. Tæ 9000. Kamu ka, ki bru roh yoh scholarship ki da yoh ki lai thied sula, lai thied riam wa. Nga da pynlang katæ ka poisa chi yoh tæ kamu thied ada ka oven, thied itu ki mixer, ka oven kawa 3000 ma ka something atæ. Tæ thied sa ki mixer kiwa em kami. Tæ manda thied katæ ka, nei tæ iwa khian do, itæ iwa 9000 wa thied a. Tæ da practice u chet. Dang chwa tæ u ong phi u Google, u em smartphone ki, u em dang itæ, em ki phone kdak kdak, o yoh u phone chi yung. Tæ ka internet tæ most, wa bun sien wa yoh i na hostel hi wifi, katæ lem toh ki ti wa suk ha u kam ni, kam katni, teng khat u yoh. Tæ kitæ, tæ nei tæ, tæ practice, practice u chet, tæ haduh wa order ki bru kamu i ti por tæ. Chwa wow yoh chuti da man excited ha u li wan chi yung toh, li wan chi yung tæ mut ha u chet cake, o chet bam ha yung wa. Itæ bait ka main ka wow pyrkhat, wow pyrkhat toh. Itæ bait pyrkhat khlieh. Tæ chwa li wan yung kamu da jooh phone nga ka bei. Bei pynbiang nga kitæ ki ingredients ki bait makhon ki cream ki. Pli ka bei u ong aha le, yor ai khon wa. Tæ pli ka bei ym jooh em ka wit ka sngi wa ong ka aha, mi u thied. Handa bun ngut i chipiu le, ye u pyndap ka ye katæ le pynbiang bait ka. Tæ kamtæ li wan yung, tæ sdang u chet u yi, tæ hadien tip ki bru chaphang nga, tæ sdang u order kamtæ. Tæ manda kut chuti wa li wan chuti da chim order wa, ong bait da tip mit ki bru wa. Tæ chim chuti nei tæ suki suki ngam jooh em di wa depend ha yung wow ong bait pocket money ki wow thied sula, thied thad, dang puræ ha, dang lai class le. Na nga hi depend ha kitæ ki sula, ki thad, ong bait kitæ kiwa pynemkam ha yung ma. Tæ suki suki hadien manda pass out le, mem mut o man ini full time yong nga ma. Kwah mut ini part time ma, tæ pass nei tai le mut yoh apply kreh o wi, chibet chipor lai coaching u ong o kreh o toh u pa ong o ham pat sep ai ma i por. Tæ katæ, tangwa hadien hadien wan chi da bun ri demand ki bru wa kitæ ki cake tæ decide na o wow le na full time. Tang tæ por pa wai dukan wa, da full time. Tæ even hadien kamtæ sdang wa u chim order cake, tang ki cake tæ por. Tæ ha ka wi ka sngi ka yi ko wai luti nga, wow, ong ba wow note u chim bulk order. Tæ ki wedding cake normal simple kitu tæ jooh chim ma. Tæ ka wi ka sngi, em ka wi ka, ko ha yung yong pa, ka khut ka doctor beta, ka wow, Chita, Doctor Chitan Lamare, jan ti mit be ki. To chitom na hom tip ki bei. Doctor Lamare, Doctor Lamare, jooh sñiaw ha ki. Tæ wan ki hi yong i tæ ong ki wan khut bia ki sa ki hi yong pa wan khut bia ki tæ. I bam di chai ki, deiwa chet tæ ong ri khon pha katni start u chet tæ phat se u chet yow purit pha. Tæ mut wow order, tæ mut kiwa biang, wa dap wa biang. Tæ wow order ki na ngai, tæ por mut sñiawthooh mut ka jingyaluti yong Blai ma. Tæ ong ki not pha, chet da pha ma khon dei tæ por ki i ba ki ong ho, tang ha mynsiem yong nga mut tin le tin hi mut phi syndet syndet wan ki 1500 ngut i oven phi khian na 1500 ngut order ki phi tæ ymtoh ki no. Tang wa buh ba ha jingmut jingpyrkhat yong nga toh kani toh ka jingyaluti yong Blai, wa phah wi ki cha nga mut wow order ki mut ba mat kiwei smat ha ki phi, ba mat ki tei bam ong at ki. Phaw le waroh i jait ymtoh du cake, ki bam di cha na dong chi dong phaw le khon. Tæ kmen le excited le excited, kyrbe le kyrbe, e ti por. Tangwa chnia ba toh kani toh ka jingyaluti yong Blai ma. Tæ nei tæ tæ manda lai ki nei tæ tæ e klam ha yung. Tæ ong i tæ decide no thied ki oven rap he. Tæ rap he poisa le duna, tæ pan ram na ki payu yong nga, tæ sampun ko ruj i rap yong nga ho. Yow thied ma ki tæ, tæ heipor wa tbian ha, tæ yow thied ki tæ ki tiar waroh. Dep na tæ tæ, wa kreh le tang wi em tæ por. Semen, semen. Semen, wa ki ong bai ka tet se ka support toh na yung ki. Waroh i jait tæ, wa ki payu, wa ki diah nga, waroh i tæ por. Kreh lang i tæ, 1500 ngut bru mut phi, toh du chi jait i bam, bun jait i bam, hadooh ki dessert i miet, hadooh cake, wedding cake, chi yung i kan ngut dei chi yung na, wa phra ngut khyndai ngut i chi yung. Katæ ran hi tæ, ya nong an ti ki wa kreh, ya nong an ki wa se tiar re ki tæ lem toh o kreh, toh ki skill labour. Tæ kam tæ ya i tæ mut ka payu nga ki diah nga waroh ya kreh shitom i tæ ar sngi. Mem dei thiah, mem dei tæ man ka successful wedding. Success tæ wedding. Tæ waroh nadooh nei tæ tæ mut na tip ki bru wa, o da mut da chim order hadooh katæ tæ mut. I tæ tæ i ngooh ha mut sñiaw ngooh ha ya ki tæ ki, ya ki pun jooh khut ki pun ma, pun beta, pun chitan. Mut kiwa wai phang ya nga tæ. Tæ nadooh i tæ por tæ sdang ano chim order mut full time. Full time. Nei tæ hadien chi bnai ma ar bnai tæ toh i dukan na da chna chwa i. Tæ hadien ar bnai kam tæ tæ wai dukan yong i ho December 14 tarik. Tæ sdang i wai dukan yong i tæ mut lai bait ki tæ ki order tæ mut tæ tæ sñiaw ngooh ha ki toh mut manda ki wi pyrkhat phi khon doctor. Ka pyrsa le doctor, ki le doctor, wi o khon, mar phi order hi Jowai, dang nei ti por, order Shillong we no. U snem i dei por? Snem 2015. 2015. Ha. Ha, 2015, ha. Tæ pyrkhat phi manda phi da nga le jan i wi o khon da. Sulai. Man ha katæ ka wedding, whole wedding katæ. Whole wedding nga le. Hei phi tæ por oven dang khian na. Oven mut hei tæ manda dep order ki tæ mut thied o rap he, rap he le. Mtoh i tæ kam ki em katni wa. Ki tæ ki khut ki ki dek oven. Ne wan yoh phi ka katæ ka nga ong ba ka guts ma. Katæ ka guts yong phi u ong ba yes tæ por. Tip nga sñiaw mut ka ki le ki bru yong Blai. Tæ mut nga le ko jan jong Blai ong ngam tæ. Tæ mut sñiaw ba mut katæ ka connection toh mo ka jingyaluti yong Blai ho. Mut nei tæ wa nood phi chim kat tæ tæ mut da he da nood phi chim. Kat wa em wan ki order le da nood phi chim da. Tæ mut katæ toh mut ka first step yong nga lai boi ki le ym tip ki. Boi katæ u tip ki le. Ym tip ki shipang tæ tang mut wai ki ka luti sa. Itæ sa man man na khana i ki bru tæ ka story. Pasni, o ba sñiaw mut katæ ka blessing na. Neibhah kam ong phi ma, phi dep forestry phi. Nga la dep forestry man. Sñiaw relate. Ka jingyaluti yong Blai wa. Ong bai phi, utu cake o chna phi. Ong bai ong mo first cake mo chna phi, wi flavor chna phi. First cake wa chna tæ tæ da slem ha wa. Wa kaman, like, ong phi phi man nadooh dang khian mo chna cake phi tene. Mut nadooh dang khian, mut dang khian means mut Dang class 6 class 7 tæ kamwa ka bei u push bha ka nga wow chet bha u toh wa nga me ma chet bha. Tæ mo dei vi kam yoh pai ka bei. Si dei chet da ni yoh pai. Toh ong ba ki doctor la kim jooh cha ki nga u kreh u stress u ong ba wa kreh kam yung ya mi. Si chet don hi wa em. Tæ man u chong le ka bei yong nga katæ kum sia suk ki khon ko chong toh u kreh bei. Tæ mut itæ don hi ki wow. Ong ba iwa hap du ko u kreh. Kamwa jooh ong ki man u tæ ki first order ne ka first project ne first gig man precious au phi. U first gig, first wa yoh phi order. Mtoh tæ ku heh, ma tæ ku heh, sñiaw. Boni tæ ki khian ki lo. Tæ wa yoh phi first order. Ka mo first order wa yoh ito katæ wa order do Mickey Mouse. Mickey Mouse. Chong i nga wa ka bei hadooh 2 baje miet. Hadooh 2 baje miet chong i nga wa ka bei to. Pem kreh i. Pli ba ka bei wa support. Tæ hadooh 2 baje miet wow chna tæ u cake Mickey Mouse. Lem kla flavor strawberry ne vanilla something, kamtæ ki jat jan. Tæ u tæ chong i hadooh i miet. Pynchna i u tæ u cake. Tæ kamtæ tæ mut kitæ ki first order. Kiwa, ong ba kiwa dang ye u kamo, wa em chwa chwa i tæ lem kamo bha, tang mut u tæ u kamo ha, ta u design. Tæ hadooh 2 baje miet chong nga wa ka bei bha, wi don u cake. Kat ni mo ong ki le, wi don cake tæ. Watch kynta da dep no. Tæ por tæ. Da ji ji. Tæ mut itæ tæ chimpor ha se. Tæ kamtæ, itæ tæ mut ka first step yong nga katæ, wut wa kitæ du, ki pun na ba, ki hadien na itæ tæ mut dang wan, dang wan, dang wan ki order hadien wan wai dukan le. Hapyrdi itæ le pun ha ki jingjynjar, kiwa chem i, ong kiwa chem i dang chwa yoh phi, manda order tiar roh phi, manda thied tiar phi, pu em GST. Tip jooh sñiaw phi dang chwa da ka TIN number. Da ka TIN number phi. Kammon da TIN number sa? Katæ thied tiar phi nong hap em phi TIN number. To apply TIN number le chimpor ha. Tæ ka mo jooh thied tiar, chisien han tæ ka story ko wa thied tiar na Delhi. Da dep order kitæ ki tiar. Tæ pan ki TIN number. To TIN number yong nga pu em ready. Tæ pan na no. Tæ mut hap pan na ni ki bi, hau e ki do TIN number yong ki u use, hau su poisa cha ki. No, ntok kam GST a ba ki direct. Tæ chisien ngam tæ, pan na no tæ ma, hau use GST, tæ de e u nga. De bu e nga, ha tæ ka sngi u poi tæ tiar, o em out of station, em pa u office. Kitæ ki business he se, ki na Shillong. Tæ u pan u ong jen, em wa le thok phi, u poi tæ tiar, file FIR nga. Ntip to nga mut u jen tæ he ha tæ ka bru jen ngai tæ por ha nang khian ha no. Dang 25 snem ngam tæ jen. Tæ 24 ngam tæ jen. Tæ u mut u jen wa em wa le kam o ma. File FIR nga. File FIR nga, nga dang put kam ha ini nang chna ki order wei pu kreh dang i phone tæ police nga ong you're under arrest. Kyrbe, kyrbe, kyrbe. Mane tæ por ha dukan yong phi you're under arrest. Ha, ong wi nga wan cha ka tu ka police station ha Shillong. Pha wan nga, hei tæ kyrbe, ong ka man mut bakla, ma phone cho tæ u bru de out of station, tæ u bru, mhoi network, em chu bhoi. Tæ mhoi network, tæ u pau de file hi nga, FIR nga. Tæ hap duk u phet lai Shillong, man poi hei tæ Shillong, pu yoh network hi o tæ u khon u se. Tæ o ong jen tip boi use thok em a. Tæ hi, tæ hadooh wa hap poi tæ ka put mut ko, poi cha police station, wo pli tæ u dai u kit tiar nga la poi police station, tæ u dkhar wei rap nga poi, pura poi ha police station. Tæ han bia man hadien mut ka misunderstand na. Tæ em bha mut itu i por kam tæ jynjar ha yoh phi wow chim tiar i. Tæ wa em anu, em u tæ commissioner tæ i por ta u Major Lalu. Tæ mit phi u. Major Lalu, u wa em ha Shillong. Tæ u tæ ba wa yarap i nga, hadien nei tæ u ba wa yarap i nga wow pynlait ki tiar yoh phi hap pan permission chwa phi, chwa u chim tiar le, chara dang chwa em toh kam katni. Tæ mut hei tæ i por sñiaw ngooh bha yow Major Lalu, wa man u commissioner tu i por, u man heh du. Tæ u ba u man mduk de hadooh u wanrah cha Jowai la u hi wa wanrah i nga. Pynman suk ha ga i nga tæ ne chim kani ka bu mut ko e khublei ya phi ma wa dei jingyarap yong u tæ mut suk, lai beit i kam. Tæ katni tæ pynsuk ko ya ki bru thied tiar ki em GST deiwa suk yoh ki thied. Tæ kamtæ mut man katni suk ki bru ymtoh di kam dang chwa. Jingjajar bun i dang chwa, tang katni da suk i. Tang kattæ leh em i ki jingeh, bun jait ki jingeh mo chem i. Kwah u kylli phi kini kamwa ong phi dep forestry phi mo. Tæ ti por da apply phi? Pu em jan ka dang kawi apply mo. Tang apply leh ti por apply phi myntu hadien 3 snem phi leh tip phi. Hadien 3 snem 4 snem. Kal ong ko khut exam. Nga da da bun ko. Da bun kamai. Ma do kani dang apply mo mem de. Oh, mem de, kamon ngi chikri ar kynrat na. Tang ini leh khia kam, ym yoh por. Bha bun bha kiwa chini, chi i chini ma. Bun bha ki ong man, wat ki mindset yong i bei pa yong i leh man, ju ong ki man, ye hi man kam tæ ta. O kreh sorkar, tæ lai yong phi. Phi ka man ngait nga tæ nga mem ngait ka tæ. Wa sñiaw ya nga semen leh se. Lada ong myntu ong u phi kam sorkar wa pait uni ye phi. Ye na. U ong u kreh ar jait tæ nga sñiaw tæ man ka ko eh se. But iwi da tlot bait. Da tlot i kam cha office lane da tlot i kam cha yi. But em i ki jait kam kiwa ye u pait, kiwa ye u lai kam tæ se. Tang yong ngat i kam tæ mut iwa ym ye kam tæ. Em ki jait kam wa ye. Tang yong ngat wa sñiaw da ngai, wa sñiaw thoh mut. Em kam u em bait se. Ite. Tæ ha kata ka, ha kani mo ka, ong bait kata kwah u kylli phi ni wi. Ong bait chibuk ma kata mo. I bi chibuk. Imagine. Kata yoh phi i kam sorkar best offer ha. Da tu kani ka kam yong phi kata. I phi ka nam, i phi ka na kani ka kam yong phi. Ye tæ kam sorkar yoh phi. Katæ tæ, i, toh katæ nga hi, ka boss ya nga hi. Tæ kam yong nga leh, chibuk ong u lai cheiwon cheiwon leh, mem kam u pan permission ne i. Adjust ki kam yong nga hi. Tæ ka phi u yoh ka juh hi, ka toh i dukan yong nga wa hi. No? Tæ myntu wan wow kreh dei wi kreh. Tæ hap pan permission na boss. Tæ lada dei jrong ri katæ ka chibuk lai vacation ma. Tæ dei jrong ri vacation tæ hap a salary tæ boss nga. Tæ jait wa em dei yong nga i kam tæ. Tæ i kam yong nga leh lai bait. Tæ i por yong nga wa kwah u, chibuk kwah u lai vacation leh lai bait hi na. Tæ mut nga prefer yong nga i han yoh kajak na mo, yoh chibun na mo, yong nga, yong nga. Kawi leh mo, kam phi man ki kynthai woman entrepreneur, ki nong chna ki chna khan. Ngai o phi, phi wa da em khon phi. Phi kamon ye phi ka balance kani ka khih ka kreh yong phi, wa kini ki khon ki kti yong phi kata. Katæ tæ mo mait naduh wa sdang, naduh sdang yoh khon da toh ro nga em hei juh hi, thaw khih leh hei juh, yung leh hei juh. Tæ mut mem sñiaw jynjar ka duh katæ, tæ toh wa da buh i kiwa kreh wa pait i khon. Tæ kiwa ha kam, ha thaw kreh da buh i phi wa kiwa kreh. Tæ da ye hi ka u balance lang mut da buh por i kat, am da hap man discipline i tæ por. Ymtoh de wow man flexible bait. Da man discipline wa na kattæ kynta, haduh kattæ kynta chibuk kam nga kam tæ leh. Haduh 7 baje emlang chirup ka khon. 8 baje chaneiñ da em cha thaw kreh. Haduh 3 baje lane 4 baje wan na chi yung. Tæ ka khon yong nga leh da adjust ka yei tæ hi timing wa toh wa nga wan ka bei 3 baje 4 baje. Tæ mem di man disturb. Itæ ya ka leh mem disturb, ya thaw kreh leh disturb, mem man disturb. Ong ha man discipline na nga. Wa kamon wow pynbeit ya ki tæ por yong nga. Sñiawthooh kata man biang kata ka time management yong phi. Ni wan learn phi ka time management ki ni ba nga semen nga very bad with time management nga. I plan ni bi kata baje, kat u poi bi, de bi baje wan nga ta. Nga sñiaw ong bait hap pynbiang por wei hap man fixed ka mind yong i se. Wow man thied nei ong bait. Hap man discipline na ini i wat kata tæ involve. Hap man discipline. Kamu i pai man discipline haw. Tæ i learn hai no. O myntu ong wi i lai Shillong 10 baje. O chwa, o 9 baje da yang thied ne. Wa o 10 baje sula. La slem o da e wi. ya ka bei la i jooh, i la i jooh. Phi slem phi cha e. Tæ mut, ha katæ ka training mo yoh i. Tæ mut, i ri katni i mi da katæ. Oh, manda kam da yoh lesson bha no, pa yong phi. Mo kam kini mo, kam phi chna cake phi. Tæ kammon neibhah katæ ka cake yong phi manda man bha kam ka passion. Kammon ye phi ka transform phi ka into business neibhah to run a business, yow pynlai business, toh man systematic, toh man ye ko. Kammon tip wan phi u pynlai ni business ki yong phi. Nga skhem neibhah da bun ki branch ki yong phi katæ cha Khliehriat, da bun ki dukan ki yong phi. Kammon ye phi u, ki nongkreh yong phi katæ kan ngut ki nongkreh yong phi. Katæ ong bha kiwa em hapoh bakery, kitæ em ki 20 tam. 20 tam. Ha, 20 tam. Tæ ki tun kiwa em cha dukan cha i kitæ kiwa em kiwa yarap part time le. Kitæ da 30 tam tæ. Tæ mut kitæ ki 20 tam waroh sah ki chirup wa nga. Ai. Man waroh man sñiaw man la 20 le, ong bha san, jan dap 60 thlu yung hi. Kiwa da yarap phi u e khih e khan. Man syrkhei man ka jingkyrkhu. Kammon ye phi u pynman systematic man kat kitæ ki team manage phi. Kammon ye phi ka u lead bha kwah bha u tip nga bha boi ye u learn phi. Kammon ye u lead kitæ ka team, kammon manage kitæ ka kam ka yong i. Oh, iwa kreh na ai tæ jan waroh kat kiwa em wa kreh. Pynjynjar tæ pynjynjar bha kiwa kreh i mo. I ong bha kammon manage ki le. Toh kiwa suk tæ. Toh wa kam i han chai ni wei im em booh wa kreh i di ki na bar. Booh bha i yaleh bha i u e khih di kini ki yong i. Tæ sñiawthooh phi dang wan ki re. Yow ma mut mem hikai cha yung ma ka discipline ki le mem. Tangwa toh da wan ki na du da khian da mut da train ki hei tæ rukom wow kammon ho man discipline. Da ong bha da guide bha i ki. Man ka sngi da pynyoo bha i ki ka luti kammon. Wei da em bha i ki meeting ki ong bha wow ya emlang i waroh kammon wow sneng wow khroo i ki. Tæ jynjar na ai jynjar ha. Mut u ong phi jynjar jynjar toh wa da sñiawthooh phi ki bru ymtoh kiwa lai skur, ymtoh kiwa stad u tip tæ u ngait sneng u ye ki le, ymtoh kiwa kam tæ tangwa i chwa u psiah ki ni, da ong chwa iwa ka dih ka bam i por le hap pynbiang, tæ da ong chwa ki waroh la rem beit, mih, hap duk u mih, la bakla ki tæ mut mih, la ni la cha tulop. Cha tulop. Mut katæ ka hap i chwa ki tæ ki kyndon chwa u psiah ki. Tæ ki tæ hap duk ki bood i tæ kyndon. Tæ man e khih ki le, e hi ki mut deiwa bun jait wow jynjar ki u sñiawthooh, toh da sñiawthooh ki bru chai ni mi wari ki na. Tæ chaboh uwi chi group e ki wow chna krimban. E ki du chna krimban ki du master ki tu dan hi. Tæ kiwa chna biscuit, tæ mut chna ki biscuit. La ka jong hi kamra em ki mut mem mix kiwi kiwi. Tæ la ka jong kiwa chna cake, du chna cake dan hi. Tæ hei tæ rukom pyn ye ki. Kat wa smat dep, kat wa kreh shitom, tæ da smat dep de la di yoh rest. Tæ wa slow i kreh, tæ mut da chong i chimit chimit. Tæ mut katæ ka rules e ki tæ nga yoh. Haduh katni biang i em hi kitæ ki jingduna le. Tang haduh katni yoh mut katæ ka rules e ki tæ. Rap lai beit i ka. Man phi hapoh yong phi man dang em ki manager mo, ki wow manage kitæ ki team mo phi wa mo? Oh, nga next nga tæ u diah yong nga. Wow manage ki. Wow manage ki. Okay, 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 okay. Tæ u diah wa khian du. Tæ le kam nga hi stad u. Tæ mut kam nga hi stad u chat u i u ro i jait mut katæ tæ da i u. Tæ mut toh wa samen, toh iwa suk tæ. Samen tæ kam i kynthai ru khaw pun i tæ. Toh iwa suk u. Ong wa hap em i uwi wa hapoh yong i. Tæ u tet wa bait sa. Tæ dam em o. Tæ ka kammon yoh phi ka katni ka scenario, katni ka scenario yong ka market, ka market katni cha Meghalaya yong ka entrepreneur. Peit yoh phi toh klam chaphang ka Jowai ma. I jingeh i, i chibuk population yong i boi Jaintia bad 2 lak tam, katæ donhi ka na. Tip ya, miu ong. Mut ong bad approx. Boi, boi le se, boi dang em i tæ boi. Ha, mut katæ ka ong ai, chawa chaneng ma. Wa 2 lak tam ngam tæ ka. Tæ myntu lai yaw, tæ ki chu ba u lai yaw man ki sngi lai thied bam. Tæ myntu ya ka 10, 20 ki bam lai bait ki. Tæ myntu kwah o chibuk, kwah o improve ka bakery mo. Kwah o chet i bam wa bang chooh chooh. Tangwa hei dor wa saat, rap saat. Tæ ki bru chani ki mih ki thied nang tæ. Toh ki heini, ki jooh mo, ki jooh bait ki bru wa wan cha dukan yong i. Mut, katwan wa wan daw thymme, wi ar wa wan daw thymme, tang ki jooh bait. Ki jooh bait customer. Toh du dukan yong nga, dukan ki wi leh kamtæ. Wei leh ni jia waroh. Wa toh wa institute ym em chani, tæ ki hospital, lane ki resort wa heh, lane wow chibuk kitai wa da em katai, Phe Phe Falls, Krang Suri, kitu leh ym em ri miat, ki mut ong bait, ym em pynmiat ka sorkar ki, wow miat chibuk example, Phe Phe Falls. Phe Phe Falls, ka luti em, ym em biang ka luti chitu, katwan ngut de wa chi sngi wan, tæ katæ da sñiaw kha ngai chawa toh wa, da bun wa wan, tang compare phi wa Sohra, bun ki, ym em i. Tang out of 100% tang, boi tang 10 leh ym em. Kajak o wan, tæ katu kata a ka yaw yong i. Toh chibuk myntu em institute, em ki resort, em bun jait wa em chani ki hospital, wa heh. Leh em kitæ waroh tæ da wan bru thymme ki nabar. Tæ ki nabar leh yoh ki ki bam thymme leh ki thied bait ki. Tæ ka yaw yong i heh. Toh. Tæ yoh phi katni ki leh kata ha ko yoh phi. Bun ha ki restaurant man ka sngi mih ha Jowai. Tang bun ha kiwa chah wa khang leh. Jan yoh phi tæ. Bun ha wa khang. Mut kiwa khang kiwa ym em la yaw tæ khang ki leh. Em bait ki yoh phi no. Wei leh itu waroh toh ki jooh bait ki bru em ha i. Tæ u lai ki pli man ka sngi leh chem ye na. Tæ yoh phi deiwa em ki bru nabar, wa sah chani chibuk em institute, em student kiwa nabar i. Tæ kitæ nong kiwa pynku ka yaw. Tæ mut ma pait bha ka sorkar i kitæ ka man pynku i ka chnong yong i. Tæ mut itæ yarap ha ka i sa. Nga sñiaw katæ hi wat tæ mut kwah ha u improve. Dei wi jait u buh ha bam ma. Wow improve u buh bha. Tang mih ki, ym afford ki nong u thied. Tang myntu thied ki, mynstep mih ni ki thied. U thied ki kitu ki 10, 20 ki bam. Ma kata kam ong phi man ka sorkar toh u ya ka ki tourist. Ha, ki tourist. Ha wan ki bru nabar, kammon ho khring ki bru wan ki nabar. Tæ mut deiwa bun bru wan nabar. Yoh phi kam ma Shillong. Katwa dai bam leh, lai bait. Wei leh, toh bun ki bru nabar. Bun ki bru nabar. Lai bait ka yaw phi, heh yaw phi. Tæ bun em ki institute ki roh tæ. Bun ki bru nabar sah na. Tæ kitu ki bru khynnah khamtam, khynnah college. Tæ yoh poisa bait na tæ. Tæ mut, tæ thied bait ki, tæ mut katu pynheh ka market phi. Ham ian chani tæ i, ym em i prang i phi. Jooh bait na. Itæ sa. Tæ phi kini man kamwa yi mo, kini ki entrepreneur phi ki neba. Da bun, da em ki katu katni leh kiwa da chna cake. Ba i paralok yong nga leh em i kiwa chna cake. Phi kammon as a business woman, kam ka entrepreneur. Phi kammon deal phi kini competition. Competition. Neba pait phi ki ma hei dur competition ma em mo, la pait phi ki kammon deal phi ki. Man em ma de mindset wa toh, I'll make better cake, chna cake tang pang mani ki. Oh, katæ tæ em bait ka jingim yong bru tæ ma. Em bait katæ ka wow kwah bait wow paku ma. Tæ ho, pait bait i tæ mut ki competitors yong i tæ pait bait ma. Tæ kammon leh i tæ hap update da di i na. Hap upgrade bait wow ye improve katwa ye. La i ho pait ka taste yong ki bru, ka yi demand ki bru ka taste. Tæ mut hap ya upgrade da, mai tæ sa hap upgrade da di ka yong i da. Ho ya compete la. O me khlem ka competition mi improve. Myntu em competition ma. Aw, i kam tu lai normal ba i. Deiwa em man ka competition deiwa bun nan kiwa chat u yi nong tæ i leh, ye leh improve i. Do yap u improve, nga sñiaw katæ ka wi tæ mut biang hi. Kat dang bun, kat dang biang. Tæ kammon sñiaw phi katni ha yaw, ha Jowai katni. Kat ni wi bro, den tiam i ha Jowai katni. Ha Jowai, ha Jowai tæ. Tæ pun na, tæ phi leh sñiaw i. Kut dong, kut em, wa chat. Ntok kan nang chwa mut. Dang yoh phi ar le ngut. Kani mem de tæ ar le ngut. Kani ko kut kut dong, kut thlu yung de. De em be u tip u chna tæ. Lada kut thlu yung em u tip u chna. Hadien 5 snem, hadien 10 snem, kata ka nem, kata ka nai ka business kam ta. Kut thlu yung. Ma kut thlu yung. Em ki thlu yung tæ kata. Kata ba se, la kut thlu yung tæ order de ki, no. Cha phi tæ mut kata da em u order, no. Tang mut da duna na katæ. La kut thlu yung se. Katæ tæ e ha ko. Tæ kammon yoo phi kani ka lyngba kani social media ka role neibhah tu por sdang phi ka, 2000 i cha phi? 2005. Oh, mut wa sdang tæ nadooh. Itu mar sdang pura ki 2014 ya tæ. 2014. 13, 14. 13, 14. Itu por pa mari u. Oh, itu tæ dang internet. Social media pa mari tu por nadooh wan Jio. Tæ kammon yoo phi neibhah nadooh itu por phi sdang phi chwa internet. Chan ngai skhem sñiaw the experience phi kam. Kammon jait yoo phi lyngba kani ka social media, lyngba kani internet, kammon chi impact ko ya ka business yong phi? Ka social media, ong ba hadien wa em social media tæ sñiawthooh hi. Through ka, na ka social media hi wa kui le. I sñiaw mut ka order le bun ka la, ong ba la yoo ki bru le na social media hi tæ. Mar sñiaw hadien wa wan ka social media tæ mut bun chooh chooh ki, heh chooh chooh ka yaw. Ong tæ, heh chooh chooh ka yaw, bun chooh chooh ki order, bun chooh chooh ki bru tipmit. Mei tæ dang chwa tæ nga kammo hadooh 2005 mi na, 2006, 2015 na, 2016, 17, dang em u ong, oh, njo sñiaw ki dukan phi, ntip ki dukan phi, kamtæ phi, han i la 3 snem, 4 snem, kamtæ. Tæ mut hadien katni wa da em, da jur chooh chooh ni social media mut, kut bru, kut use smartphone na, tæ mut da tip ha ki bru se. Da tip lyngba ka social media. Social media. Ha kani ka yaw, ha kani ki bru heini ham, kiwa em ki ma hani Jaintia tang. Kiwa bang ha ki flavor, wa bang ha ki bru. Wa man most of the time order ba ki bru, wa man favorite yong ki. Oh, Black Forest, White Forest, kitæ. Black Forest, White Forest. Kawa lai cha restaurant ang. I chow, i daw chow, jrong ha ka list tang pa i yow chow momo hi na. Fried rice. Tæ ki bru lei jooh i mut hei yoo yong nga mut. Tæ se em bun hi ki bru order ki flavor le. Tang i first mind yong chiboh por Christmas ma ki flavor wow chat i kiwa bun du. Black Forest, White Forest. Tæ chna phi di ki flavor bun na. Tæ mut wow bun wow lai ki Black Forest, White Forest hi. Mut kitæ kiwa lai bam ki bru phi. Tang katæ le bun ha ki flavor, ki flavor le wa chat i. Ki Black Forest, White Forest. Mei kitæ kiwa thanem ha ki yaw. Thanem ha ki yaw. Mut kiwa common, bo tip ki bru tæ, tip ne mo, tip hei wan rukan ta mut. Kitæ Black Forest, White Forest, nga sñiaw ki bru. Tang i le bun sien tang nga smen nga. Ratu ri di flavor, ri di flavor. Yong i chocolate. Tæ bu dur eh tu. Tæ man bam, repair tæ cake tæ. Repair tæ cake tæ. Man di phi kam i phi, di lai training phi ma mem ma kani ka, yong di chna cake. Mem lai. Mem man self taught bai. Self taught. Self taught bai. Tang katu tæ da ong da u lai da kwah u pyntibit chooh i nga tæ ini next month plan u lai cha Paris. Paris? Tæ ka plan yong nga. Ko lai pyntibit chooh. Cha Paris man ka, tæ ka institute yong chna cake hi kita. Man hi kita specialize tu chna cake bai. Mut short di kachak sngi. Poh Chitiaw eh. Ha, poh Chitiaw kata ka training? Ha, ha. Chulu ki Paris? Master class. Chitiaw, Chitiaw tam man tæ. Man, ong bait ni man da wan phi na Paris man da expect wa toh wa wanrah phi i ki flavor kiwa yong ki Paris, yong kiwa jooh bam ki Mbappe, wa jooh bam ki player ball. Tæ bam cake ki na, bam cake ki na boy hope bam cake ki. Tæ man da yoh i kam kita. Wow, kuli lor ni phi. Hei tæ lai i ka wan ka charge yong ka institute hei tæ. Oh, kata tæ. Training. For 1 week, Chitiaw ka wan charge ki. Kata tæ da jngai. Jngai. Ha. 2 lak kam tæ. 2 lak. Oh. Tæ man sñiawsuk phi em phi tæ ka mynsiem man. Katni da bun ki da heh dukan da ye dukan still man dang em kata ka mynsiem yong phi yow learn chooh chooh ta. Phi kammon yoo phi ki man as an entrepreneur. Ko ong ari man a very good entrepreneur kita ki qualities toh em hi ki bru. Kawi toh na kong discipline. Discipline. Tæ cleanliness, boon kam iwa hap hapoh i ma. Nyngkong ka discipline katæ kawa trust in God. Katæ ko chniah phi ya u Blai, kamwa Proverbs ong ko lynnong 3:15 ong ko trust in the Lord. Mut ong ko chniah ha u Blai, ya iwa leh phi u Blai ne wow peit the rest. Na? Tæ nga sñiaw, nga leh sñiaw kamtæ se. Nyngkong tæ wow chniah ha u Blai, un wow peit wa chiti. Tæ iwa ar tæ discipline, tæ wa le cleanliness. Kitæ ki le i wow booh hakhmat tu yong ba i ka bakery yong nga. Tæ kitæ se ki wow yah luti nga wow poi poi chooh chooh khmat. Kamjooh leh ki wow ong ki, ham sangeh i jingpuræ mut i jingtip, ong ki yong Pnar no. Mut kat dang tip, kat dang bha, kat dang tip chakhmat, kat dang bha. Kam ong ki phareng, never stop learning. Never stop learning. Tæ nga sñiaw tæ. Tæ phi kamtu mo, manda chaboh, manda i bam yong phi, lada bam ki bru hajan yong phi, nervous phi ne em? Nervous phi. Neibhah nga em jisi, nga em ti por, nga put ti por da puræ 2021. Tæ sdang u da dukan. Chong dukan ti por. Tæ chong dukan ti por, man chong dukan tæ chiti yo. Tæ ong, kini dukan, da pyrchang yo le something new yoh ni ki bru chini yow wan ki yow man, yow attract yow rap tnem na ki yow. Tæ i le hi tæ chet chow. Chet chow, tæ chet momo, momo le da ko, nti wa chet tang man, iti doh yong momo ne ba i. Tæ itu moida ki yong ki hi, jar jar hi. Kamtu phi. Man hi tæ rukom chet man tæ explore hi tæ, tæ chet sola aro. Sola tæ stay tæ dai yo. Tæ no. Tæ wi ka sngi hi tæ kadang ong ba kam tæ dai yo. Tæ em so wi u ma ha dukan, tæ bam u to bam. Mana bam u to bam tæ nga hapoh mynsiem ong, ham bam ma hajan yong nga bam chi tæ de. Yow la chi man chi tæ ong man bam chi tæ. Lada bam chi tæ lada ong phi nga ym bang le, ym phær ym sñiaw de. Tang ham bam hakhmat yong nga booh chi bam nong. Nervous ti por. Nervous ti por. Tæ marsen de to, marsen de bi tæ ong ru nga. E so wi na. Hai tæ ki, Rita biang yan. I le jooh kamtæ sa. Hadooh kani ka, man hadooh kani level da poi phi. Man dang em i tæ nervous. Nga sñiaw em bait mut wa tin bait phi mut wa toh wa. Nga sñiaw bait ha nga, ngam em biang o. Mut itæ jingsñiaw yong nga, ngam em biang o tæ. Mut dang boon iwa toh u tip chooh chooh, ngam em biang o. Sarom man, amai man wan ki bru kamtæ sñiaw bait ngam em biang o. Ti bam em biang o, dang toh u pynbiang chooh chooh ki tæ nervous o. Kwah mut wow pynbiang chooh chooh ki, mut pynbest chooh chooh ki phi. Tæ itæ tæ mut wan ka tæ phi le wa itæ wan ka nervous na poh toh wa sñiaw phi dang ye chooh chooh u pynbang, dang mut hap sky chooh chooh wow pynbang chooh chooh. Hap du ko practice sa yung ha pynbang chooh chooh. Itæ tæ wan ka tæ ka nervousness jan. Nga le manda chaboh ma kam ki video yong i mo. Lada peit ki markhmat wa nga no ngam peit o. Ngam no da. Chaboh em ki bru sar no khut ki le peit lang no nga nervous u peit lang ki. To ki ba, em i ti biu bakla hi tæ. Mem, ong ba nga sñiaw ba to da jooh re hi tu nong. Tæ mem de sñiaw man special lagi, mem de sñiaw bang lagi ta. Mem de peit ong ba kam tæ, tæ daw tæ jan nervous. Jan nervous. Nga kamwa, ngam tæ sa jooh lai booh wedding cake, tæ em kiwa hap pat, wa hap duk u yang o. Tæ booh wedding cake. Kat pu de ot ka tu kawa bia no. Nervous ba, tæ chisien kamwa em o, katæ ka paralok Kim. Tæ katæ jooh em ko nga tæ, katæ le bia ki paralok i. Tæ to nong nervous la bia paralok em phær. Tæ bia, kat pu em ki, ki nong yoo ba ka mut man nervous tension na. Chi dep ki a ki. Ong ko, nadooh ni yang ma kini no. Mut yang au dep no, mut how suk mynsiem phi. Tæ mut how biang nam biang lai tæ tæ yang wa i tæ por phi. Hadooh katni yi dang kynmoo phi. Yi cake lane yi ki event ko man special bha ya phi. Man special ya nga. Man boi le se boi em iti cake boi kam ong phi tu ni boi tu starting phi. Ni boi em ki chi pyrdi le man special man connect bha phi. Okay. Ong bait ko special ha nyngkong tæ ka tet ka First toh kamwa special la mut ko sñiaw first wedding cake yong nga. Katæ yong Lulu tæ. Tæ toh wedding cake toh ni, bam di cham em. Tæ toh first wedding cake yong nga. Kamwa ba leh design ni rong purple. Tæ first wedding cake yong nga. Tæ ha chut u khu. Tæ ta yong doctor tæ ta yong Lulu. Ba nam ling bertu o. Ta yong Lulu, u payu yong Doctor Rebecca. Tæ toh first wedding cake wa leh kamwa mut. Katæ ka rukom kreh hi tæ wedding cake le man la simple ha tangwa nga sñiaw mut 24 kynta sñiaw bam dut men bi thiah. Da yoh tæ wa u cake hi. Han chimpor do katæ la tangwa toh semen semen. Tæ wei wa toh wa dang nyngkong at. Man special le, man special ha katæ ka kaman chna o le man special ha. Kitu ong phi yong Doctor Lamare. Katæ wei bam di cha. Oh, wei bam di cha. Wei bam di cha. 1500. U le, u le jet ki bam di cha, wow song ha box, wow biah ri dur yong ki ha box, wei dessert, wow cake biah, wei dessert, hadien wow bam ja ki le, i wow pynbiang ki dessert. Tæ mut phi da bun jet ha na. U cake ke tæ jen di ki khynnah ki dang sdang at chet cake katæ le jen em oven ki khian at ye ba chna wedding cake. Mut, ymtoh iwa su, yow phi wedding, yow cake tæ ymtoh iwa jynjar i wow chna. Mut, ha nga chooh semen se, cake dang i, tang man poi kini ki bam, kini ki snacks item ki wow chna phi, chibun, jynjar ha. Mut ha nga chooh semen se, sñiaw mut ymtoh kiwa suk pyrkhat phi, lada ym heh wow wan phi kan round chet phi tu, wow tylliat phi wi pei wi khian khian. Wow tylliat phi, wow chna phi, pynwan dur phi wi khian khian, 1500 tylli. Ymtoh iwa suk no, cake tæ, chet phi chet tæ, la icing phi, biah phi, yi phi tæ la toh tymmoh fondant, tymmoh fondant. Tæ ymtoh iwa jynjar le em phi semen le. Myntu 1500 tylli, chet phi, wa kreh em em, chi yung chi sem em phi. Sñiawthooh katæ. Katæ yong katu ka first yong Doctor Lamare katu emlang. Katu emlang wi ki bam. Katu ka, katæ u Doctor Lulu wan. Ha. Phi ki doctor wei da. Kitæ wan u toh wa du yow cake ke. Ha, ha. Tæ man katæ u kwah tu man wei le man special bha du cake i phi. Itæ u se mut u toh, u tæ u yong Doctor Lulu. Doctor Lulu. U toh, u tæ toh u nyngkong du cake chna. Du wedding cake. Wei toh roh dang ya toh i hua ki, yong kurim payu wa. Katæ ka relation hei tæ la sñiawthooh phi na. Sñiaw phi kam ha yung i phi tæ wa bia. Pnar yu ha yung bait. Tæ mut man very special ga. Tæ mut katæ em ka dei wi rukom i man special. Kani yong Doctor Lamare, yong Doctor Shullai, Lawiki Shullai. Jooh sñiaw i phi, tu gynae. Yong o dei wi, yong o la special chooh chooh toh o mut sñiawthooh toh ka jingkreh i ha yung waroh. Wi ki payu, ki diah waroh combine together mut chna i, ong ba chna i tæ i bam se. Hadooh wa payu wa heh nga hap duk se tiar. Hap duk leh lut waroh kitæ ki kam hap duk wei. Hadooh kani la dang em ki dur kiwa yong katæ ka wedding mut ka man prepare iwa. Tæ katæ mut man very special ya nga se. I dang chwa man, i dang chwa sngi khai le sumit. Tæ sang ya poh class. Man dang chwa ym pu jooh bnai ki tæ ki cake tæ. Ki cake man i tæ por man, por bia man special occasion. Special ha. Tæ kani kammon yoo phi ya katæ jingyaphær kani every birthday. Every kat ko birthday tæ mut cake, birthday cake, em de kitæ sweet meat em de kheiñ ki. Dang i thied ka bei chi packet sweet meat. U yoh chi packet le chi jar ha. Hap ko mo bi chi bnai, chi bnai. I clear le special ha. Em si kiwa jam dor so so. Dang pok. Dei tu rap rmi. Em rap jam dor so so na. Yoh phi i clear skmen na ka mo. Tæ mut chi packet u yoh i tæ la hap ko mo ga ka bei u pa. Chi bnai ar bnai chwa bei nga ka pa nga sngi kha ka tæ tarik thied an mo. Tæ ho yoh rah cha skur na. Nga ka mo hei por yong i than nong jijat ha. Wa i tæ rah sweet meat le nga dang chi sien le jan le jingim yoh rah mo. Kam tæ jynjar ha yoh i tæ toh in rung ut i shpiu. Tæ ka bei u pa ang bai em ri biang i tæ mut. Jynjar i tæ wow yoh i tæ le. Ong wow thied cake dap snem ngi dia le, thied i daw plain cake ai. Tæ man haw khian do tæ mut da rap. Tæ ki da poi ki 2000 le 2004. Da ka mut da i chet i. Tæ chet em tæ ka dia u pa da ya chet i kam tu sa. Tang wow ong wow li order tæ pu em ju order i. Mut wow special. Han por Christmas le em ju em order. Hadu da chet i, da chet i i tæ mut wow yoh i bam sa. Tæ phi por ki, por khawai, dawai, yung sa phi, yong phi ki cake mo, ju order phi mo ne ki bila. Oi, yong i hi cake. Teng teng ju kwah phi order yong i. Ju kwah hi. Kwah hi mat mut kaman. Yong i ho tip la. Ju order hi. Tæ kaman ju phi ka kani ka industry, kani ka yaw, yong ka, yong bakery, yong cake mo. Dang chwa, ju bna dang chwa, i por yong i, next minute. I sam. Tæ man katni wan haman da ka birthday party, haman bi em kam cake bai. Tæ hadien, let's say, hadien 5 snem, hadien 10 snem, kaman ju phi ka kani industry, chon u lai, chon ko luti yu dur phi u lai ka. Tip se hadien 5 10 snem na jan poi da, hei tæ por jan da concern ki bru i ka health an. Mut sñiaw dur le sa, to katni le, di i le da man concern phi da. U bam le da teng phi u bam no. Poi hadien 5 10 snem da kwah ki bru da ki sugar free cake. Lane lem to di da ki cake, bo da ki win wow mih hei tæ por. Di ki man, ki bam kta i ka bor met yong i jan. Hei sñiaw yong nga sa. Jan le 5 10 snem da man concern chu chu ki bru boi da duna ki order mo. Da mih an hei tæ rukom da ki recipe thymme jan ki man sugar free. Ki man sugar free. Ha. Nga ya ban u eat ki cake na tæ mih. Ha, u eat tæ mih tang mut u. Kam hap change noh ki recipe. Change noh ki recipe jan. Hap change noh ki recipe ne ba to i kwah i kuli phi lem ba, ne ba kani ka jut diabetes, ka jut yi ki health. Di i ha yung i le. Ong bai bam ri do, chubu i ka khon yong nga. Ncha au bam ri, ma hanang khian ki le. Mem kwah au bam ko ki cream ki. Tæ boi ki bru le. Kam tæ ong bai ka jak ta cha hi, tang u to wa em ha yung ka khon kwah bai bam cream. Tæ mut u bam ri ka tæ. Cha phi no. To kam ki wi yung ki bru boi birthday tæ a cake ki no. Yong i em bai man ka sngi tæ ka khon man man yo ka tæ pan bai. Tæ mo ka khon ki man por sngi ka man da yo ba ki normal bai tæ dang pan. Ha, excited i ka. Excited. Ha. Tæ tæ i kut birthday he yung i hap duk ba wa cake ko to wa di bha yong ka wa. Excited ka. Ka yo wa. Okay, okay, okay. Tæ man ko, ka wi ro ma wa chini chi i mindset yong i da. U to wa phi le wa lai puræ da ka wi, le da ka wi. Nga le puræ da ka wi, le da ka wi. Namba kata kam i, kaman yo phi ka kini mindset on kini kiwa stick bai, ki sorkar, ki sorkar bai, wa kini kiwa man business wan. Nga sngew biang i tæ, kitu ki kwah kam sorkar, kwah ki kam kurim yong nga kreh kam sorkar. Ki da man ka mind yong ki ka tu i mut kwah ki kreh kam sorkar. Oi peit ki ka yong i yoh kin khlieh ki ka. Kam tæ rukom phi. Tæ mut ka yong ki en tæ mut kam sorkar en tæ kat wa kin khlieh yong ki da tang boi kin khlieh re kam yong i. I ong phi kin khlieh na kin khlieh a business boi phi la sñiawthooh phi boi. Kin khlieh a. To phi ya pyrkhat thiah phi me le ki boi ki kreh kam sorkar. Thiah ki me tæ yoh thiah hi wat ki kam kurim le ong peit ya. Phi tæ thiah phi step le jai na nong. I wo thiah miet man bun order. Wo step dang step wo i man thiah phi le pyrkhat phi tæ phi le jan jot sñiaw phi kam tæ. Thiah phi le pyrkhat phi tæ na. Tæ khai step le pyrkhat phi tæ. Tæ yong ki le best hi, yong i le best hi. Jari advantage, disadvantage. Nga le mani por dang ni step dang pyrkhat ala kam tæ. Opot kam re tæ rusi phone tu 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 no ki a. Rim del tu de ki sorkar kata da thiah da chong da chong na. Lai tu itu itu. Kam ti basa boi yoh nem yoh na teman. Hope wa to wa la de ki kam tu teman de rely ha kita ki boss yong i. Man ga la de pe i advantage le em hi, disadvantage le em hi. Chubu kam iwa kreh business ma, i to ki i ki boss. Tangwa lada jia bakla, lada mess up le, i duk bak le responsibility ta. Yoh de ong, i le de o ne ta. I le de ki ngam ta tam ta ta. Tæ man ga tæ nga ga tæ yoh ta. Man teng teng man jok pyrkhat yoh. Ri man de ni kam sorkar man ri sok yoh thiah jai pum. Tæ se nga le kamtæ se mut man boon kaam ha nong pait chi pait chok kuri ma ha. Ti phi le ra yow thiah kat ngait na. Yin dang step mar si khyrniat tæ re pyrkhat de tæ khi na. Tæ tæ rukom se yong sorkar tæ pyngat khlieh jen. Tæ ka yi ka, kammon yoh phi ka Sushupa Bebek. Sushupa Bebek, kammon yoh phi ka hadien snem, kammon chewon kwah phi ka u, either kwah phi ka u chna institute mo, yow hikai ki bru mo, kammon jait kwah phi ka, ka yi ka goal yong kani ka yong phi. Da man company no kani? Kind of small. Da registered mo? Da registered. Da registered. Man company. Let's micro. Man ba company. Small. Not small, like micro. Tem na, yow ong phi micro neibhah da em phi chaitu chaitu man chani sa Jaintia kata Sushu hi u bana. Sushu hi u yi chaitu chaitu neibhah ki wi da heavy wi thaw. Ta Sushu dang spread kata. Hope ni ni chikmat dang spread so ko. So ka yi ka goal, ka yi ka hadien 5 snem, hadien 10 snem. Kwah ong ba u pynheh cho, ong ba kat wa ye tæ plan u pynheh kat wa ye tang hadien da boi kwah yow wai le kitu ki mut wow hikai ki wi tæ wan ne. Mut wow wai lad i ki wi tæ wan ne wow boi da rap heh mut kwah yow e lad i ki wi le kammon u learn ki u experience ki kwah u man chim class. Katæ ko plan ai katæ tang mut tip sa ye nam ye na. Tang ong ba i por le em kam ha na. Tang mut ye ong manage du katæ nam ye le em tip sa boi katæ pyrkhat da boi ye le. Tang hei pyrkhat yong nga kwah ya kam katæ ka lad ko e jinghikai ki wi tæ wan. Tang mut yoh phi na liang ka sorkar, na liang li encourage ki entrepreneur mo katni? Encourage ki. Ayo katni tæ mut ye le ha ki u encourage sa. Neibhah ka environment ka thaw jani man duna khih, duna khan. Kam ju em hi ti video ong le man katni mem kam ki tæ ki nongthoh khih, em kam ki nongchna khih than bun katni tæ. Tæ hi. Neibhah chubu le da em kam phi mo. La dang bun ki em kam phi kata ka unemployment, kata ka dooh khih dooh yi, kata da yi rap yi solve kaju kajak. At least i bor kaju kajak la ta katni phi jan dang 60 ki tæ wa kreh phi. Tæ solve phi ka kata ka yi ta. Man ser khe ki jingkyrkhu ki ta. To hi. To hi kata da. Tæ ka yi ka last kuli phi kani. Ka yi ka kwah phi u advice, ka kwah phi u, bai ka message da ka bynta kitu ki kynthai. Ni waroh kitu ki u kwah man entrepreneur, u kwah seng i kam la jong ka business ki yong ki, ki u kwah chna cake la. Ye kitu ki dang sang mut kwah ong ki wym hoi u lose hope ki. Ye yi wa leh ki han wa khian la sñiaw ki myntu ngam em ki bru ong wa, o kiwa yoh tæ mut ye ong ma kiwa em poisa, kiwa em seng ya kiwa ye u leh business tæ. Tang nga sñiaw mut hangat semen sñiaw ym toh kam tæ. Ye phi sdang mut nei ba kachak do kam ong i phi nga sdang deiwa thied oven nei wa 9000 mut ong ba wa hapoh 9000 pulot scholarship tæ. Phi le myntu yoh scholarship ba phi lai class phi no. Deiwa palang phi wa kachak donhi. Tæ mut ye phi ki u pynheh i tæ. Tangwa hap doh yap phi ymtoh i tæ myntu ong phi nga kwah i tæ tangwa chong phi. Mut kreh chitom phi tæ ym hoi. Tæ wi na kong ong ki mut kreh chitom. Thoh ka lad ka luti kammon wi nei tæ wa khian ye phi ki u pynseisoh pynbiang por. Ye tæ ki kreh yong phi la pynbiang por. Tep nei tæ tæ wat lu, lai chi ki office kini ki industry kini nga yoh em ki bun kiwa e scheme e yi lai chi ki tu thot lad ka luti. Dep nei tæ tæ chania ho Blai. Kreh chitom tæ man kreh chitom man chet tæ u Blai da yoh wi tæ jingkreh chitom yong i tæ jan. Nga sñiaw ngait a wow e u Blai se. Lada em sket iwa thrang i na mynsiem. Nga sñiaw u Blai me u se. Nga kammon na doh sdang la. Nga dang lai skur, dang lai class le. Doh yap ha, ymtoh kitu. Tæ se slow i, boi slow i ki wi ka chak tang, doh yap kam ka tortoise na, ka rabbit, ka rabbit tæ phet smat ka tang ngan doh yap slow, slow. E ki le jo i nga slow tangwa. Dep i o ta. Mut nga dep i o. Tæ ki wi le kam tæ mut ham sñiaw ong ong nga mut mkot bor o. Nga le mem biang o, mkot bor o. Mut slow o. Tang mut deiwa kreh chitom o. U khnai phi em i por u kreh o. Continuously haduh 17 kynta, 18 kynta dei yin o. Kreh o. Tæ mut itæ wa jingkreh chitom yong nga, iwa dang chwa i kreh chitom kattæ, tæ mut sñiaw mut yoh u khait yow tæ u soh. Mem ong itæ nga biang ha, da biang ha dang bun ha i wow. La na tangwa ong mut ka jingkreh chitom. Wi po wi bru hap kreh chitom, tæ mut hap man chlak le kamjooh. Hap kreh chitom, tæ mut wow yoh u khait yow tæ u soh. Tæ kawi donhi kreh chitom, chaniah u Blai, u Blai wow pait u yeiwa, ong pait u yei chakhmat. Ta, khublei chibun, khublei chibun ya ka por ka yong phi. Tæ ngait skhem wa ha kani ka podcast, so yoh mynsiem phi ki wow seiñ business, kam ong Kong Mary ba em kam kreh chitom, em kam kram bi. Tæ du itæ donhi, khublei chibun, i chem mani ha kawi episode.